Uyu munsi rero uri hejuru twazanywe ngaha no gutangariza Abarundi n'amakungu ingingo twafashe yo gutezurira abanyororo babikwiye mu gihugu cose. Ikigongwe dutanze si kubera tubihatiwe ko n'itegeko, kuko ntawurekurirwa icaha atakoze. Kugira ngo ugirirwe ikigongwe ni uko uba warakoze icaha. Nakarya ahubwo dutanze kuri aba bene wacu na bashiki bacu kugira ngo bigarure, bihane, bahinduke, ubugaba babuvemwo, babe abagabo n'abapfasoni babushitse, hanyuma baze twubake Uburundi. Twashimye gukora iki gikorwa cyo kugurura iri sekeza twisunze icivugo ngo "Na wewe mufungwa uri nkenerwa mu guterera mu mbonakazoza y'2040 n'2060". Muri uwo mugambi uturoresha mu gihugu giteye imbere, nta n'umwe arekuriwe gusigara inyuma, kurera amaboko canke ngo akumirwe. Igihugu cacu gikeneye ko bene Burundi bose bogira uruhara mw'ishirwa mu ngiro ry'iyo mbonakazoza. Icifuzo cacu ni uko umuntu wese yakoze icaha atabangamiye umutekano w'igihugu canke w'abantu yoburana yidegemvya hisunzwe uburemere bw'icaha. Gufata ingingo yo gutezurira abanyororo, twashize imbere abakurikiranwa ku vyaha bitaremereye cane, twisunze umutima w'imbabazi igihugu gitegerezwa kwereka abantu b'intege nke, nk'abakenyezi bosa canke bibungenze, abana bagendana ubumuga bwo mu mutwe canke bwo ku mubiri, abasinzikajwe n'ingwara n'abageze mu zabukuru. Ugasanga basinzikariye ngaho mugabo batakoze ivyaha biremereye. Umuntu rero naho yoba yamaze kwagirwa n'icaha, muramenya ko agateka kiwe kaguma gakingirwa. Tumaze rero kwihweza amadosiye y'umwe umwe, tukihweza kandi ukugena amabohero yifashe mu gihugu cacu, niho twafashe ingingo y'uko abanyororo 5442, si bake, kuko 5442 ku 13,211, urumva yuko atari bake. Ikivi bagiye kuduza kizotuma igihugu cisununura. Imbere rero yo gushyira mu ngiro ingingo yo kurekurwa abakwije ibisabwa, twagira tubamenyeshe mwebwe mwese n'Abarundi bose bumve ibyo ari byo kurekurwa. Twagira tubabwire inkoni yabakubise ntitwayirengeje urugo. Mubimenye yuko iyo nkoni yabakubise ntitwayirengeje urugo. Nico gituma tubahanuye mugumize kumuzirikanye ko igihugu kigengwa n'amategeko, kubaha abantu n'utwabo, kubaha inzego n'amategeko y'igihugu ni uruhara rw'umwumwe ku neza ya twese. Mugende mubizi, kuko igifa caburiwe n'impongo. Abagiriwe amahirwe yo gutezurirwa, turabasavye ko tutosubira kumva hari uwasubiye kugwa mu caha. Abarundi barayamaze bati nkire nikira kabiri. Umuntu azosubira gufatirwa mu vyaha bituma asubizwa mu munyororo azoba ari intumva, azoba atikunda kandi adakunda n'igihugu. Wenyene azoba atoranye umunyororo, kandi bizogorana gusubira kumwizera. Aho bukera, mushitsi wanyu, mutegerezwa gukura amaboko mu mpuzu, mukore mutiziganya kugira ngo mwitunge, mutunge n'abanyu, mbere muteko mukorere hamwe n'abandi ibikorwa by'iterambere rusange. Bizoduhimbara twumvise ko iyo mwasubiye mu mihingo itandukanye murangwa n'umwete n'umubano mwiza. Natwe rero tuzoheza twishime, kuko muzoba mutweretse ko twahetse abisimbiza. Namwe abatashoboye gushikirwa n'ingingo nziza y'umukuru w'igihugu, tubasavye kurushirizaho kwigenza neza, kuko murazi ko. Iyo hageze gutezurirwa, baraba ingene mwigenza mw'ibohero. Ikindi tubasabye ni uko mwokura amaboko mu mpuzu, mugakora ibikorwa vy'isuku aho muri hose, mukiga imyuga ibategura kuzogira ico mwimariye nimwasubira mu mihana iwanyu, kwibakira igihugu. Kandi ndazi yuko uko buca siko bwira, Mutima Mweranda azoza aravugira mu Barundi gushikaho ako gatima k'ubukoko gahera. None rero umuntu acira urubanza, vyiza yokwemera aho intayishize, ahubwo akihutira gusaba imbabazi, kwerekana ko nawe yicuza kuri ico caha yakoze. Niho bica vyorohereza abarongozi b'igihugu.